Үтөкүнүнөн саха сыра информационный берүү күнүскү таарыта студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Ковиднан ылдыбы жондору убуятын диреңетен бербергилеңге федеральный кааныттан үпкөрүлүүгө. Горный улугун эдер же кергендере саңа жени оту тутталлар, олуктурун тупсараллар. Усалдан курбухагар саңа огосада үлага кирега. Госдума дойдуга коронавируса микрон көрүнгө күйүскө тарганар кемигер локдауну билдирери баланнабат. Госдума дробия харыста булгар комитетин председателе Дмитрий Хейбузов ихтиндер битинен Россия саңа көрүн штам көйжөйтүгөр толору белемнек. Ол курдук дробия харыста булын бастыкы сүйүүгө багыр гүр хитенне кадрдары белемнекин күйүрөр. Ону серген хиренияга быхыны бери үлөтө тетимнекти кыйтылар. Билгин дойдуга коронавирус утары нехиренияга бериллер алта быхыеме регистрациялынан турар. Манысерге Госдума себейте уопсай коластағынынан QR-коду тұхынан сокон барлын көрүттен ұхылла. Бұтұхынан Вячеслав Володин ихтиндерді. Санаттаха QR-коду келлери тұхынан аспыт сыл сәтенні ұйығар тахар бұттыра. Эрдетәңе торумынан Россия лоқтоқтора уопсастыванны местелерге бойағынан сөмілетінен аянға коронавирус утары бұхыны ұлбыттарын тоғылыр QR-коду көрдірюқ тәқтірі. Кәлін транспортқа ирдири суық оңыр бұттыра. Тұстақ мере білінгеті бәсейін маңнайы күніттен суық болар жіншілеғ. Ковиднан ылдыбы жондору убуятын диреңетен бербергилеңге быйыл федеральный кааныттан агыс миллиард сылкобай көрүлүүгө. Диспансеризация боско медицинский көрүүгө кирэринен ханнык да төлбүрө сокуйдылар. Бербергеге эки түхмөгөнөн барар. Бастан каан анализин алалар, каанга төхө кислород барын бербергелилер. 6 мүнөтө каамтаран хайдах тыынарын көрөлөр. Оттон 200 түхмөккө сүрөгөнөн этенне тыңатын аппараттарга түхөрөн кетен көрөлөр. Республикага аспыт 37дан 31 тыгынча ковид табы кеги доробиятын диреңетен бербер келетте. Былрын отайтын көрбөппүт. Тыгын былрынгы сыл төмөгөнөн тыгынча 900 кеги күндүккөнүн көрдүбүтө. Мириген күнай 10 жылы кегини көрөбүт диспансеризация этот. Общий анализ биохимия дедимер 6 минутлык тестирование бар, камамлар. Оны спирография бар. Тыналарын бербер келдилер. Она ол анализ түмүгүнен дальше тоқа терапевка баралдыр. Терапев мырасы көрдіра. Бүлүүтөгө Николай Чернышевский атынан профессиональный педагогический колледжге 2 семестрге 600 студион Урку халыбынан үйрөгүн сагалады. Бүгүн үйрөк кыхатын үлөхеттере итен студионнор барыта 300-тен такса кихи ревакцинацияны асты. Местетигер медиктер бригадалары үлөлөтө гам ковид вак итен спутник лайт быгыны турурда. Белетене тәхә бүлү улугар коронавирус инфекция тигер сутулулан хетте кихи инфекционный салагысыдан эмтинер. Онтон 12 кихи жетигер олорун эмтинине ахар. Бүгүн эттен улуу сүрдүнөн эби үрөк тирилтелери ыраактан үрөккө көстүлөр. Ону серге илбеген хилегер эпид балыгыне уусту курбутунан ухуян итен оскола эми бу калыбынан оголору токсунню үрбө үскүнүгердери үрөтөгө. 39 үрөк группатыттан 30 группаны обатер 600 огону ошну үрөк кыңыран олор обут. Онтон билеген үксүлөрө келен уксайга кире тураллар. Онтон олор айта камсыкпыт келеңи кемге республикага саңгати омикрон көрүнгөн келбитин себестен үлөхеттер уонна устудионнар бүгүн күчтөх ревакцинацияга турунубут үлөхеттер сүйүшчек ии уонна келби студионнар 2-3 жого ревакцинацияны аа тураллар биги бу улуспутугар социальный эпиднестях терилте була быгытынан бигияха республика барымуннууттан оголор көрөн үйөрөнөр болонар туо бар эпиднине сүйгөн тураммыт республика олоктоокторун камсы кутары привыкканы ревакцинацияны кемигер бара ахыкайын дедің рабыт. Кендеги кемге эпид балыгыне уусту куран бүтүн Россия тагы көмөнү оңорор мы вместе ден акция итинен волонтердары көмөгө ыңыраллар. Үтө санаалак жон балыгаларга поликлиникаларга күйүс көмө болуктура. Кинилер колл центрга быхыны бери терехинигер эмитрердиге онадатын үлөгө көмөлөхтүрө. Ону серге агам саастаактарга продуктыларын малы салы илжен берехтере. Көмөгө сылжаачылары ырыттан карыстыр терилинен толору качыяктыра. Аспыт сылга горный улугун эдер же кергендергер алтан ар миллиондон такса сулкобай кемейдех үп тыырыллан же тутталларгер төхүү болбуда. Бахыйер үгүс өттүлөрү элбе коголок эдер ыллар тиксибиттере. Сехили улустагы устар бөлөк бысырдатыр.
Октябрьской нелеген Сидоровтар Эльбеголог Джекергеттере 2019 сылтан бейлерин чугас жонорын күстерінен 2 мендеменнах ағыста 9-тах джені тутталлар. Аспыт күхінедер ылы олору дженен қачиы тосқолынан көмеға тексен білігін джелерин ис өттін оңыз төрті бүкке сылжаллар. Джей тұттырытын түмік түбік бұғады болаға джей. Онны Эльбег үбі қатчыны әрейер. Онны бұ Республика бутманник субсидия кеме берере олус надалах дохлах диянут. А специалка горный лугар дойду республика улус онна нехилек бюджетуттен түмиллер. Эдер ылы олорор дженен качи тосколунан көменел быт, тогуз эдер ылтан алтата Эльбег олохтор. Отут бейстерегер дылыс астах джекергеттерегер ахсанарыттан тутулуктанан, ортотунан алты хүстю, ағыс хүстю тыгынча солкуабай үбінен толую берелі бит. Улахан качыға хух эрэри, буманнатын нормативканнан хуаттанылан таққан недвижимость уапсай суматыттан субсидия отут бейстер бірігіна кейнерге көме бұхыт нам барар, ол еттен кейнер 6-15 бірігін уапсай суматтан бұхачынар, кықтақтырын да кастанар, прожитешнай минимумынан ұйдағы дұхоттыры әпті бәйіқтақты. Үмит сылғын омну бейінекке әдір ғыл бұтосқолғы уачараттан тұрар. Салғы олуңы 15 күнігердері документнары қомыю саңарды өлеті ұтылар. Адлена Тастырова, Михаил Нардовской, Михута, Горнай. Оғылына ұрыс ұлджер, онына ұлы мұнжақталар басуобияларын алын кәмейе бұйыл 6-4 тұхынша сол көбай керене болуға. Басуобия үрдәбіт түрі өтінен қамнас алын кәмейе үрдәхіне онына сыллаты көрілер индексация болар. Үскетін жақтар 6 ұйттан күрі кәмге үлелебіт старштақ болуғына, тұстақ түлі бір кәмейе толыру ұйдағы қамнас алын кәмейе кертеңдер. Оттон регионларға район коэффициентінен учеттан берілеге. Аспыт сылтымы гүнен республикаға суыл бұғылағына 2 сылай 3 дәхәтей бірғынынан атшабытын білетілдер. Барта сәтті 12 хелуілеғ 6-9 сақалтақ сывыт. Улахан көрдіруі алдан ұғыс алдан районларын суыларғар білетінер. Оттон итерік соппар бұрыйыптан 9-10 ағыз түбәлті болбыт. Онны Хүрбекке кеге оғылынан тыны бұстыбыт, сүйіс сәтті 15 кеге әтқаны чейтін ұлбыт. Итіне тәңе бұлырын сүйіс сәтті 15 саты сылжатшыны үлті көтетімігер 15-е олықтан турабыт. Республикаға оғы хуянын туту тәтеміне әқтік барар. Этентен сороға тұы сирен территориятын сайынлары федеральный барыл итінен оңғылылар. Бір онлық оғы саада ұғыс алдан құрбұхағар үліға кереға. Салғы кәлір материалғы көрін. 10, тон, күз, күн, түк, тай. Сүйектері қолбан, семенчі көл күғанын мүйенен жетеғі үлетін толырыр. Кені құрбұғақ осқолатын маңдайғы қылағын беріне әчті. Бес білгі түрі өбіттен орты ол болар. Бір ата чуранчық ұхияңы сылжан күнтен күн әбілден өрін көтін жетігер келер. Илья подготовка. Білген осқола, децапыт осқола қыранғарығар болам тұрар. Антык араста болдылар атан. Музыка, арас мода, барыта үнкі, олық күн солата оқтыр. Кырышан оғылыр сола бұлбаққа күннете сылжар сілдері чуранчық ұхуян 10 сәтте үләйтті ақ. Кенлер түрден 5 оғыны көрелдір сайындар алдыр. Бұл ғылығыра бұл лаборатория дейін. Онта манна келді қана. Ол еті оғы арас тоқты қайсқаларынан біле ойнер, тоқтыр хайтар әтті, бұл қоғыня бұд. Оғай маққа күғалы бір тұғыта, жа қарақпыддалығыр, болғым тобыт кейінігер. Чалқай краскалақ мебелдері ойнердары үләйттер бейдері тұтан қабан оңыр бұдтар. Итігінан баран чуаранчықтар бейдерін желері уаттыра бол батақ. Олықтоқ осколаны күтті жүгі ақтас бұдтар. Конечно, білен краскынан баран бейгі әндебетігер ұттан бәйбет саңа тасты сапы күтір, оның олық. Қобыта ханы-ханы өрі көті мұнны үлелі олары бұд. Бұды сапы болағына тұққа керектәқтен бұл тұту селім компания тұңыра ғаджыр. Кеннер болағына бұғылғы, түрдіс кварталғы олық үліға келдерек біттен әрендері ғаджырлар. Селім компания мектелер саңы ұяна бейін меселек. Тасы құлата бұлырын түхен көңдөйі бүтен тұрар. Оғыса да 6-5 квадратный метрі еннек тұпсағай бір ектақ. Калеритан, обоньютан, уже дешевый материал, рекален, кулунтутар, итан, гелерин соплых тактар. Будет объект под баланы игр, бюден, кюхен бюден, илагай кирихтах.
Курбуах нелегер онон көмүскүгүнү долгуя кетеелдер. Саңыуян тесирин территориятын сайындары федеральный тоскол ийтинен силиге сидияга. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Кирихенияга дери агайык конукалла. Быйыл сахасырын үрдүнөн опсая отучака сөтүлүр сир арылыга. Чекускайга көк конуга итен водоканал тирилтетин тагар ууга кирен таксар анал чардаатырын уруктурам. Саха морштары түнсүйкі тылақтыры 90-ні томаран тымнытында ағысыбаққа қас күн айы рүсмуғын алларан тымны уға умсан тақсалар. Ити түмігер кихе тә қаны бөғір гүр мәні тумуға сыстығана қырыға қаптарба ден әтәлілер. Сылар кетчі сөтілір жоңы керехене күн ұраты дейір оруна суық. Муста ғуға ұмсыбыттарын көрді күм суықтара, әттерін қанырын чәбдегіт дектіра. Лау кәдерінен болуды, ол 19 күнге құлғыстар қайдара энергетикалара олар ерден. Уу барта олар ерден энергетиката енеден аттылар. Керехене жүрді кирағай? Хемір кирай өп па, бәбіт ой бағымтығыр. Ота ұғына әтуян қалыла, бұ берекі тұра өлбет. Саха морштары 208 жоғыз төлбәндігар кытылтан чуға сөтілер болақтырына. Кирихене күн сибитей уға умсар бағалақ жоңға чардаты өріз барату қатыгар алларылар. Манна қазда метрелек палаткалары тұрордылар, бұхачылар бірастыр күністері түнлері жүхұрсту балықтырам. Итағал бұхытынан 19 жығыла үйнер түнігер оны Влады Караман ұрастығыға ұрас сананы еңерейгам. Бұлырын ковидынан себәстен тымны уға сөтілігін бабулаға бұйыл терілер әрәрі санитарнай ирдебіл Берт Катанах. То есть, соответственно, это дистанцирование, это определенное количество людей на квадратный метр. То есть, ну, некоторые ограничения будут, да. Основная палатка центральная, где будет расположена сама купель и две раздевалки, это женская и мужская. Күн жыл тұрғыны лаққа кирихене кәмегер сақасырын бағайыр үгісі түгер бұтарған тымны түйіғам. Қотығылу үлін түйінің температура 4-9-5-4 градуска тие тымныйы. Арай қотығылу арға сұрық сірінен қарды, тұғылыры, салғын температурата ағыз 10 градус норматтан үрдік болуға. Кейін қораққа сенеуте соқ, туманнақ түйінің 4-4-3 градус күніхін 37-39 градус тымны көйтілдір. 90-19 күнігер республика үрдінен отучыға чардаққа жон сөтілуға. Маныға ұлдам іске тымны уға түхәр сәрақ тәғ. Сүрақтары тымырдыра мәлтоқ жон тұттыналлара орудық. Олонлығар сібітей ұны ойбонтын ұлан саналарын бөғіргі түйіқтерін сөп. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джакускай. Манан сонын өтіміктебен, эфирге кірсе қадері.